Udah, Nyak, Madi juga malu, Nyak. Udah Madi sekarang makan kayak nggak makan kayak diem-diem di rumah, jangan kemana-mana, malu sama jalanan juga Madi. Iya, Nyak. Udah tong Madi, Baba merasa perih, hati Baba dihina sama orang yang ada punya. Sekarang malu diem-diem di rumah, jangan kemana-mana. Gue malu sama tetangga-tetangga juga, sama orang gue malu. Toti, nggak disangka kita berpisah secara kejam begini, Ti. Nasir? Ya? Nih si Toti kemana ini? Siapa? Si Toti. Si Toti? Tahu kemana? Enggak sekolah emang, Bu? Sekolah enggak. Sekali kali tahu Alin. Arlin. Enggak, Bu, Alin nggak tahu. Jangan nggak tahu. Jangan ngumpet-umpetan, Arlin. Bener, Mang. Sama dia mama saya, Bu. Masa Lu. sama orang tua bohong? Emangnya lu udah seengkol lu sama si Toti lu? Engkoan emang saya main dadu kocok, main engko-engkoan. Lu gua lagi kesel nih, jangan pakai diledek nih. Ya, saya mah kagak ngeledek, saya membilangin sebenarnya dan sebetulnya, Bu. Ya Allah, ya Rasulullah, si Toti bener-bener mengejam malu orang tua nih anak nih. Makan asi kali dia, Bu, ya? Bukan main dah si Toti. Nah, itu si Toti tuh. Toti! Ya, Nyak. Ngapa lu nangis? Enggak, Nyak. Waduh, nih anak bener-bener makan hati gua lu, Toti. Makan hati gua lu. Iya, Nyak. Dari mana lu? Enggak, Nyak. Ya Allah, ya Rasulullah, lu perempuan lu. Perempuan lu. Nah. Jangan, Nyak. Kesian, Nyak. Oh, ini pakai bilangin gua lu kecil-kecil. Nanti lu begitu ya? Enggak, Nyak. Masa Allah, Toti, nanti kalau bapak lu tahu apa gimana, Toti? Lagi kan orang mau jadi nganten, Bu, masih diomelin aja kan. Jangan nyaut lu. Ya, ilah, sama serba salah jadinya dah. Ini yang bakal gue pikiran, yang bakal jadi gue kesel. Mana udah mau kawin, mana begini, lu dari mana lu? Abang disuruh ke rumah Bang Mali, Nyak. Oh, perempuan udah gatel, perempuan gatel. Lu. Nyak. Lu jangan nangis lu. Iya, emang lu jangan nangis, Toti. Iya, emang lu juga mau dikawinin sama si Mali. Nggak usah pakai ribut-ribut. Ya Allah. Oke, ya. Lu pulang gitu, Toti. Nih dia Bang nih. Pulang-pulang nangis. Bagus, bagus. Orang perawan ayang-ayangan lewat rumah perjaka ya. Dari mana ini Bang pulang-pulang nangis dia? Untung gua dari rumah RT gua mampir. Si Toti lagi kongko oplek sama si Madi. Masa Allah. Mending juga si Madi dia. Mending di rumah. Lah, di kandang bebek. Kandang bebek. Tuh si Madi rumahnya yang bakal agem-ageman si Toti. Waduh. Lu mah ada apanya itu Toti orang model begitu? Hah? Enggak. Hah? Lu nggak mendengar keberkatan orang tua? Dengar, Bang. Itu bangsa susah. Bangsa makan pagi sore kagak. Masak nungguin dari pasar. Kalau pulang buat tunggak. Hah? Lu mau ke Belangsak? Iya, Bang. Gua mau senangin lo. Nggak ngerti dibilangin, nggak kepengen senang lu ya. Dari masuk. Kuping apa nih, ha? Kuping apa nih, ha? Bang, udah. Hah? Terus, Bang. Waduh. Waduh, lu mengajak malu gua, ha? Mengenjelekin keturunan lu, ha? Gua lagi masih muda nggak begini, lu nggak begini gua lu. Iya. Waduh, pantes ya lu udah ada bahan laki lu. Jadi ada di rumah orang, rumah lelaki. Hah? Kata dia. Waduh, waduh. Lu pengen kekenyangan makan lalap lu kalau jadi masih Madi. Hah? Enggak, Bang. Emaknya tukang ngunder daun, bapaknya tukang gali tunggak, si Madi tukang mikul ke pasar. Pengen kelaparan lu? Hah? Urung begitu. Hujan bangsa kebocoran. Waduh, tidur juga bangsa di balai bonggang. Enggak, Bang. Enggak kenal bangku, enggak kenal semen itu orang. Nah, Ci. Abang Pak De enggak kenal semen. Itu turunan lu, Sir, gua tahu. Ya bukan turunan saya, Pak. Lu belain. Lu belain. Bukan. Hah? Berhenti lu. Gigi saya copot 4, Pak. Aduh. Berhenti lu kerja dari sini. Enggak, Pak, saya mau biar dimarahin banget juga saya nggak berhenti, saya, Pak. Kalau sama saya mah Bang dia nggak takut. Kalian. Ya, Bang. Lu harus patuh, harus taat sama orang tua, jangan seperti empo lu. Empo lu Iya, gua Bang. mesti. Kuatin. Udah, Bang, kesian, Bang. Aduh, aduh. Udah malu lagi lu. Satu lagi nih. Aduh, bukan mainnya abang. Eh, Tati. Iya, Bang. Lu mulai kiri A, ini hari nggak boleh keluar 2-3 hari lu. Jangan keluar aja pokoknya. Tahan aja. Pokoknya sekarang, Bang. Saya kunci di kamarnya, Bang. Apa nih bocah nih? Lu jaga rumah ini. Si Nasir suruh jagain, jangan kasih dia keluar. Gua mau ke rumah besan supaya dalam pernikahan ini, hari-hari ini atau seminggu ini gua mau supaya dipercepat pernikahannya. Bener, Bang, nggak beres pokoknya nih, Bang. Malu ini bakalannya kalau kagak dipercepat dalam pernikahannya. Iya. Iya. Ayo, lu masuk lu. Gua kunci pintu lu. Iya, Nyak. Toh, lu gua apain si Toti? Masa lu kagak sayang sama orang tua, Toti? Awas ya. Gua kunci pintu. Masuk ke dalam. Aduh, jadi kesian sama si Toti. Emang orang cinta sama orang suka sama susah. Emang itu ada kata-katanya, cinta kagak dapat dibayar sama harta. Cinta dapat dibayar sama kepuasan atau sama ketemuan. Emang udah dibilang katanya berumah tangga tanpa faktor cinta nggak mungkin berbahagia. Saya disuruh jagain bodoh amat ah, saya ngantuk tidur lalu kan ah. Ah. Po Toti. Ya, Lin. Makan ya, Po. Nggak mau, Lin. Itu Alin udah sendokin nasi, Po. Mau, Neng, makan, Neng. Taruh situ, Lin. Makan, Neng, nih, Neng, bubur nih, nih. Oga, Nyak. Makan pisangnya, Neng, pisangnya. Oga. Sir. Ah. Ya Allah, Sir, anakku ngapa jadi begini, Sir? Makanya ibu nih kalau ngomelin anak kagak berhenti-berhentinya, kupingnya dijewer, dikejar kayak kerupuk. Ini kan Bukan. repot orang. Gue mengenes jadinya begini, gue nggak tahu bakal jadi begini anak gue, Sir. Nih, kalau udah sakit begini nih ya, Jeksi udah berapa kali Jeksi, sama dukun ya, kapan udah berapa-berapa dukun. Coba nanti bawa kemari lagi itu tuh obat tuh, kali dia mau minum ini kali mendingan, Sir. Mana habis diminumin obat itu malahan dia matanya terbalik ke atas, bukannya baik. Ilaha illallah, ah, kok jadi begini amat anak gua dah, ah. Ini mau anak sakit kebanyakan diomelin, emaknya ngomelin, bapaknya ngomelin. Gua ilah lu ya jadinya lagi, bukan ngenakin gua. Lah bukan ngenakin lah saya, dijotos gigi saya rontok sampai 4 nih, bacot saya jadul sampai sekarang nih. Nah, elah Neng, abah lu lama amat lagi. Haji, Haji. Bang, ya Allah Bang, anak kita ngapa jadi begini Bang? Hari ini nikahnya nih. Nikah, nikah, abang lihat si Toti Bang. Oh. Lah emang belum juga mendingan? Minta obat udah selebar dukun Bang nih, lihat. Oh. Waduh, kok ini hari ini mau nikah? Ya makanya. Oh. Orang mungkin banget Pak, sakitnya. Neng, Toti. Iya, Bang. Makan ya Neng. Oga, Mbak. Baba beli jeruk tadi itu. Tuh, Neng, enak jeruk. Ya. Oga, Mbak. Hah? Nggak mau. Lu nggak makan pisang, Neng. Perut tuh kosong, udah berapa hari? Udah 5 hari, Bang, nggak masuk apa-apa nih anak. Hah? Bubur ya, bubur ya. Oga, Bang. Aduh, agen lu dukun apa katanya sih, Sir, katanya? Lagi itu dukun katanya gini, Pak. Ini mah diobatin kemana juga katanya kagak baik, katanya ada kata. Oh, jadi selebar dukun gua begitu? Iya ngomongnya. Waduh. Makanya jadi puyeng kepala saya ini sama ngobatin dia. Ini gua pikirin ntar ya penghulu nyampe. Ini besan pada nyampe. Ya, bagaimana ini, Bang? Masa anak sakit ditikain, Pak? Makanya lu menikah ini, Neng. Iya, Neng. Mana anda? Ilaha illallah. Nggak kuat, Bang. Toti, jangan ngomong begitu. Ngapa, Toti? Lu nggak sayang sama orang tua, Toti. Emang kalau dia ngomong agak kuat, nggak apa-apa jadi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa? Baju nih. Assalamualaikum. Iya. Soalnya besan, Bang. Waalaikumsalam. Ada aja lagi orang lagi sedih-sedih, dateng nggak tamu lah lagi. Mali, kemarian Mali. Ye, Ngasim. Iya. Iya. Masuk, Gua masuk, ikut masuk. sini, Iya, Pok. iya, oke. Ah, berarti lah ini apa? Ya, saya ini lagi begini, Pok. Ya Allah. Perut awan kenapa? Ya pugu ini bakal nganten si Toti lagi sakit. Lihat kok di dalam coba itu Pak mantu bagaimana bisa diobatin udah selebar dukun, disuntik, udah pantatnya udah rembel, nggak mau-mauin juga. Lah elah, Neng, Toti. Tuh, Neng, mertua lu, Neng, tuh. Iya, Nya. Coba Apa ini Pak ngerasain, Asim, sini, Neng? Pak, lihat nih, Sakit, Neng. Neng. Lih, ah, lah ini anu lu sakit, Lih. Bapak juga sih, saya kata kemarin-kemarin. Nanti aja kalau udah begini nih, mau nggak mau nih. Mali, jangan marah-marah. Tongok aja ke dalam, Sabar aja, Maling. tongok, sabar. Lah mana pakai kacamata hitam lagi tuh si mantu. Ya, dia emang udah tahu bang bakal bini lu sakit. Tong, Ya, Bah. lihat itu bakal bini lu, lihat ngapa? Emang rumahnya sakitnya banget. Coba, yang kuat-kuat amat ngomong mah. Teranter, lih. Pelan-pelan, Mali. Aduh, sih katanya juga kemarin aja kemarin. Ya, udah belum nangis tanya lu dalam gih. Aduh. Iya, Tong coba tanyain sini, Mali. Toti, mengapa engkau sayang? Ya, ilah tuh anak ngomong. Ngomongnya pakai melaju tinggi lagi gua. Enak banget dah. Bilangnya bapak Toti sakit. Iya. Tahu. Ya kata wan sakit, pakai ditanya. Ya bukannya abang nggak sayang Toti. Abang baru datang kemari untuk abang, untuk Toti. Abang nggak tahu untuk Toti sakit Toti. Ya, habis bagaimana mantu emang maksudnya si ditikain ini Ari. Habis kalau sakit bagaimana nikahnya? Ini mah bah, pokoknya jangan ditinggal dia begini aja bah. Bagaimana saya nanti malu nggak buat teman-teman saya bah? Ya ilah mana ngomongnya kuat nih mantu. Bilangin suruh biar pelanan ngapa sih? Pelanan tong orang lagi sakit. Iya, anak Ah, sengkal-sengkal aja ini. Panas banget saya rasanya. Orang tua saya yang salah memang dari tadi juga. masih gua juga yang disalahin ya. Orang tua sama Maling yang disalahin, lu sendiri tanya lu langsung tanya orangnya. Coba kalau begini bakal bini saya. Kau kena ngapa-ngapa? Hancur nggak hati saya? Ya, emangnya orang nikah kayak beli durian nih sekarang dibeli sekarang dapat. Toti, sayanglah padaku, Teh. Cobalah untukmu berbaring, bangun, Teh. Cobalah. Tengok dong muka saya, Teh. Siapa yang menengok muka begitu orang giginya noblat? Ah. Lu gua bunuh, lu mampus lu. Bah, Kenapa bakal mertua saya bagaimana tidak ah? Ya, sekarang begini aja besan, mantu. Iya. Ya, saya sih. Ya, berobat. Dukun udah selebar dukun. Saya. Dokter udah selebar dokter. Iya. Dedaunan, udahan. Tapi anak ini penyakitnya tetap nggak berubah. Enggak waras-waras. Sekarang mas saya, biarin dah. Siapa orang yang bisa cari dukun yang bisa mengobatkan anak saya, saya nggak pandang tua, nggak pandang muda. Pokoknya kalau bisa ngobatkan anak saya sampai baik, saya kawinin. Begitu. Pak Malik, Ah, itu bahan mertua lu begitu katanya. Iya, Tong. Iya, jadi siapa yang bisa bayarin si Toti? Siapa yang bisa bayarin bahan bini lu, itu bakal jadi lakinya. Emang udah sering ke dukun tadinya, Bah? Udah selebar dukun, mantu. Ya timbang asal dukun sih bisa, tapi kalau carian saya mah saya kira sekaligus juga Toti bisa baik. Oh, jadi lu sanggup cari dukunnya? Cari ya, Tong, kalau sanggup sama Mali. Ya, sekarang gini dah, mantu. Lu ikhtiar, lu cari dukun ya. Oh, Bah. Lu sayang sama bini lu. Iya. Lu kesian, pengen buru-buru nikah cepet-cepet. Lu carikan dukun yang pokoknya yang mustajab untuk membaikkan si Toti. Oh, ada, Bah. Bah, Bah. Ya. Apa, Le? Ada duitnya 10.000-nya. Ini, gampang. Iya. Pokoknya biar kendati gua habis duit, yang penting cinta gua sampai. Kasih, Bang, kasih, Bang. Ya, biar hasil aja ya. Mbak, mertua, saya tinggal ya. Iya, Iya, Tong. Tong. Ah, jadi begini. Biasanya saya harap Iya. ya ini soal pernikahan ini ya biarpun lambat juga saya minta sabar kali si mantu ikhtiar cari dukun. Sampai Oh, warasnya. iya. Iya, Soal telepon itu aja. mah emangnya saya bukan manusia apa? Tetap saya sabar sampai di mana juga. Iya. Kali siapa aja Nasir Kesir ya. Lu kalau kira-kira bisa di mana ada yang bisa sekaligus baik si Toti ini, Ya. pokoknya gua kawinin. Ya dah kalau gitu saya juga nanti ikhtiar ya Pak ya. Pak Besan? Ya. Ya kalau gitu kita ke sana ke dalam dulu kita ngopi udah Ayo. pakai nasi. Iya, ayo kita dahar nasi dulu, Pok. Iya. Ah, ada. Neng Toti, Ya, Mang. Abah tuh apa namanya? Sesumbar. Iya, Mang. Siapa-siapa katanya yang bisa ngobatin Toti, katanya sore bak waras, pagi dikawinin, pagi baik, katanya sore dikawinin. Emang Toti bagaimana sih penyakitnya? Mang, Hah? Mamang belum tahu. Lah, Sebenarnya saya sakit nih bohong-bohongan, Mang. Saking nggak mau nikah sama Bang Mali. jadi? Karena begini, Mang. Baba kebenaran Sumbara begitu. Iya. Mamang pergi ke rumah Bang Madi ya, Mang. Ke rumah Madi? Iya. Tapi kalau Madi dibawa kemari? Dia dandannya jangan begitu, Mang. Suruh jadi dukun. Supaya nanti Tati baik aja ya? Iya, Mang. Oh, kalau gitu Tati mah bukannya sakit meriang, sakit malah rindu ya? Ah, Mamang. Oh, kalau gitu Diam-diam dah ya. Iya, Mang. Nanti Mamang paranin Madi dah kalau gitu. Iya, cepet ya, Mang. Ah, ah. Gua nggak sangka sakitnya begitu. Udah, Pok, jangan nangis. Lin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa tuh? Nasir apa? Nasir ya? Bu. Oh, mantu, Bang. Aduh, mendingan, Tati. Coba tong masuk, tong. Mbak. Masuk. Ya, Mbak. Nah, itu lu mau siapa? Ini dukun. Hah? Dukun. Nah, syukur dah. Coba masuk, tong. Sini, Ini kalau tong. bukan saya, Mbak, saya kira nggak bisa, Baba, nemuin dukun yang semacam ini, Mbak. Ya. Ini begini, Tong. Emang Bapak udah jatuh kata? Iya. Siapa orang yang bisa mengobatkan si Tati, si Toti? Iya, Mbak. Ya, kali itu mah kalau lu urusan lu dukun ya lu yang kawin kalau bisa baik dan bisa ngobatin si Toti. Iya. Lagi bukan saya ngomong sombong, Mbak. Begitu saya sampai ke rumah dukun udah ditawain saya. Belum saya ngomong, dukun udah ngomong duluan. Kebanyakan dia udah tahu caranya. Makanya ini dukun kalau bukan saya yang sampai dia mandang bapak saya. Nggak bakalnya mau kemari. Lu bilangin emang anak gua gitu? Iya, Mbak. Pak. Ya. Tuh. Suruh masuk. Sini, sini masuk. Masuk. Mana orangnya yang sakit? Ini, Pak. Sini, Pak, duduk, Pak. Ini serahnya mantu payahan dia sama yang sakit. Ya payah suaranya, tapi kan yang penting kemanjurannya, bukan begitu, Pak? Bukan, nanti dia ngobatin anak gua nggak ngapa-ngapa, dukun yang mati lagi. Wah, wah, kalau apa-apa suka nyakitin dukun. Saya mah orang udah tua atuh. Emang orang udah tua mah begitu, Pak, suaranya, ya, Pak. Kalau bukan saya mah yang ngobatin, saya mah elok kali kagak waras. Ya syukurlah, emang saya udah jatuh kata ini, Pak Dukun. Iya. Dukun tuh saya nggak pandang tua, saya nggak pandang laki perempuan dah. Kalau bisa ngobatin anak saya kawinin. Oh, jadi saya bakalnya punya bini ini atuh. Iya. Siapa punya bini? Lah katanya kalau yang bikin waras katanya dikawinin. Ini dukun gue pelintir palanya nih. Lah bagaimana bicaranya sih lu, Sabar, Tom? mantu, sabar. Bapak mah saya ajak kemari juga cuma ngobatin bakal bini saya. Si Toti kalau udah baik mah itu bini saya, bukan bini pedukun. Oh, apa katanya siapa yang bisa ngewarasin itu ternyata dikawinin. Itu kan perkataan mertua saya. Lah kalau kata lu? Lah kata saya mah kalau udah baik bakal saya. Nah, ini begini mantu. Iya, Mbak. Jadi si Toti belum tentu baik, lu udah bertengkar. Bukan kalau misalnya kebetulan si Toti baik, kalau kawin sama dia. Lah saya kemana boleh saya capek-capek? Ya itu mah urusan lu, dukun mah lu kasih aja berapa kek. Iya. Mau begitu? Bawa jadi ribut. Lah itu motong, tinggal bagaimana lu gua mah. Bukan kalau emang abakannya bapak yang ngambil, sekarang juga saya bunuh nih. Lah, gua kalau kagak sayang sama lu lah, masa gua mau datang kemari ya tuh. Tuh, obatin dah. Coba nih Pak, ini. Namanya siapa ini? Toti. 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 Neng tuh, diobatin neng tuh sama bapak tuh. Itu bawaan Bang Mali itu neng, Toti. Ini mah pokoknya lu tetesin aja air ini 3 kali, Tong. Air, Pak? Iya, gua mah gua lihat-liatin aja juga di air. Waharas orang. Syukurlah. Coba pupuin itu di matanya, mata kere, Tong. Saya yang mupuin? Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh. Toti? Mata gelap, nggak bisa ngelihat, aduh. Kedip-kedipin matanya, ini air masuk nih. Nya. Ngapa, Neng? Gelap. Gelap. Nya. Ya, kebanyakan air kali mah itu. Kan air obat itu, Neng, Toti. Aduh, nggak lihatnya. Wah, ngeracunin lu mantu. Bang, bagaimana sih, Bang? Lah. Nggak lihat anak saya ini. Mata orang bener-bener dipupuin jadi kagak ngelihat. Pedukun! Lah, ngapa, Tong? Ini Toti bagaimana sih? Waras udah. Matanya bikin gelap. Bikin gelap. Lah, lihat aja sendiri tuh. Lah, yang udah-udah masa gua doain juga waras, Tong. Hah, lah mana 10.000, mana bawa. Lah, Sekarang mau begini kalau kira-kiranya nggak baik mah tong. Ya udah masa lama-lama kalau Iya. baik juga. Lah tungguin aja orang mah pelan-pelan atuh penyakit mah. Iya Pak, baru soalnya ini mentar kalau airnya udah masuk mah hilang penyakitnya, Bah. Cie, Mungkin parah Bang jenengan ini si Toti. nah, Cie, Iya. itu sama mantu kalau di belum makan tumpangin dulu di belakang. Sini Tong kalau mau makan dulu nih ajak Bapak dukun sini nih. Iya, empanin kalau misalnya udah kenyang guyangin. Aduh. Lah dukun mau diempanin. Yuk, kita makan sini dulu, Pak. Istirahat. Ayo atuh. Bagaimana Neng? Ada perasaan enak Neng? Ya, makin gelap Bang, nggak kuat Bang. Ada, nggak kuat. Madi, nih ngomongnya begitu katanya tuh yang tadi gue bilangin lu. Iya, beres dah. Nih di sini ntar gue bilangin ya, lu ini jenggot lu kurang panjang nih. Hah? Ah, Ini jenggot Bang Ibrahim saya udah pinjem. dandanan lu sih bukannya kayak dukun tua lu. Ya kan bajunya baju baba saya. Pak, Bu, Nasir, ya, Lu lama amat sih. ini udah ada dukunnya nih. Buruan Sir. Oh, oh. Itu orangnya? Iya. Ya gini sih, gue sih mau dijatuh kata. Ya kali lo bisa belain gua namanya yang menjadi dunungan. Iya. Lo kesian sama si Toti. Ah. Ya kali itu dukun bisa ngobatin si Toti kapan gua udah kata. Gua kawinin. Iya, emang saya juga bilang sama Pak Dukun begitu. Ya kalau andai kata Pak Dukun kagak mau ya nanti Bapak nih harus nerima punya mantu saya namanya. Apanya? Kalau dukun kagak mau kawin, kalau waras. Lah, iya itu mah itu terserah lo namanya Gua. carian lo. Iya. Ya, suruh masuk aja orangnya, suruh lihat ini bocah. Ini masuk dah Pak Dukun. Di mana orangnya, Tong? Gua Nih. mau ngambil ini dulu. Gua mau Iya, ambil air sembahyang dulu ya. Saya juga mau merenain ini nih Bang, menyanyi. Di mana orangnya, di mana? Orangnya di sini. Ih, Bapak. Hah? Sama ini ibu nih, katanya Pak Dukun mesen. Apa? Kalau dia lagi ngobatin katanya kagak boleh ditungguin. Kapan gua mau ngambil air sembahyang gua kata tadi? Oh, udah mau pergi? Iya dah kalau gitu mah. Nih, Madi. Hah? Nih orangnya nih. Jangan kuat-kuat ngomongnya. Dia orangnya bapaknya pergi ngambil air sembahyang. Pergi, udah. Iya, emaknya ya kapan dia dekat mati juga kagak tapi denger dia mah budeg emaknya. Wah, lu bisa aja. Di mana sih dia sakitnya? Nih dia nih. Toti. Ya Mang. Nih, Ah, nih dia nih. Dukun. mana Mang? Nih gua bawain dukun lu. Mana Mang? Tapi bukannya si Madi. Siapa Mang? Dukun tua banget ini mah baik gua rasa nih. Dukun tua Mang. Ah, ah. Mana Mang? Nih. Ah, bilangin dah. Gue bilangin bukan si Madi, gua kata orang udah tua, gua kata gitu. Iya, gampang deh teman. Ntar dah. Hah? Ntar baru bilangin. Ah, nggak apa-apa, temuin aja. Bukan ntar kalau ketahuan babanya repot nih. Masalah. Udah, Wak. Udah Mbak. Syukur alhamdulillah. Mana Pak Dukun? Ini tuh. Saya, Pak. Ah, Madi. Ya. Si Madi. Loh, lu jadi dukun? Iya, Pak. Oh, gua nggak tahu lu jadi dukun. Bang Dukun Nas. Sebenarnya ini. Bukan. Hah? Bukan, Pak. Dukun apa? Saya sih dukun palsu. Kok bisa masuk? Pengen ketemu sama Toti. Iya Mbak. Jadi tapi bagaimana? Soalnya gini Mbak, Baba kebenaran tadi buka suara. Emang kalau siapa yang ngobatin pasti kawin. Jadi nyuruh Bang Mang Nasir suruh kemari, Bang Madi suruh jadi dukun palsu. Kalau nggak begitu saya nggak baik, Mbak. Tapi walah sekarang. Sekarang udah baik, Mbak. Wah, kalau begitu mah biarin dah si Malik. Gua ulangin atau gua pulangin duitnya yang gua udah terima. Bang, benar. Biarin dah sekarang Pak Toti memang kali lu jodohnya kepada si Madi. Juga Madi. Saya, Pak. Bapak minta dimaafkan yang telah sudah Bapak mengeluarkan kata-kata yang nggak enak. Nggak apa-apa, Pak. Lu Ya. bilang abah lu begitu. Bapak peribahasa biarpun lu nggak membawa uang, Ah, Pak. gua bersedia menerima memang kali anak gua udah jodohnya sama lu. Terima kasih, Pak. Ah, nanti abah bereskan di hari ini juga.